Kaya sa niya, ini sa kami part 2 na muli, di ako ang I love Umangay. So, nag-street food sa kami, yan yung mga kalasahan ta. So, yan yung mga kalasahan ta, biya' na kada. Amu ka mga member dayn ha Paminat, si Ama Manan. Amu ka Ama Manan. Siyempre, di' malawa' eh. Unu na sin problema niyu kaku'? Sa rin yan, always, na dyan sa problema. Minsan mayroon problema, magpaun naman sin problema. Siyempre, yari, anyway, mga kalasahan, yari pala yung GM Jolaspi, GM Jolaspi, okay. So, we're so haggard. So that's it. Wala, wala. So, yari mga karungdung iwa. Yari mga karungdung iwa. Yeah. So, pang 2 days na muna rin diya ako ay love Umangay. Yes, mga karungdung iwa. Sa rin mga karungdung iwa, pakain-pakain kami. Miyam, pakain-pakain kami mga karungdung iwa ini. Yari side namu' always. Kaya magsukulton. Sila yung mga iwan namu' mga kalasahan. Dayng sin panagnaan pa sambil pa pag-uwi ku. Yes. So ayan, nakapag-agad-agad kami iwan mga bago content creator di ha Jolo, Sulu, biya' na mga kanda kinamaasan. Iwan siyempre, dimatung in hambuuk bagay ku, hi GM Jolaspi, hambuuk ha mga singer dayn ha Jolo, Sulu. Ay, mga kalasahan, anyway pala, awn sila bago mga content creator dayn ha Jolo, Sulu. Sila kunu' in mga kinamaasan. Yes. So like and follow yung kinamaasan, support Tausug content creator. Yay! Isa. Yes. Dari lang, daling-daling ku. Jumma niyu. Jumma niyu. Karuwa namu' na ini kasi last in first kakari namu' dito, Dome. Dome kakari namu', pero biya' maapun na po niya sa. Kaya mas malingkat magtambayan pa na biya' to time. Diyawag niya pa yung Moira. Moira. Oo. Diyawag niya pa yung Moira. Saan nagsimula? Ay, sarap. Sarap na. So, yari kami mga kalasahan ha Umangay, ha Maubo. Malingkat pala pagtambayan dayn di ha Maubo mga kalasahan, lalu na mga pag 5 PM, sambil pa marum na. Ay, mga kalasahan, yari isab hi Mark Banwa. Kami Mark Banwa, content creator di isab sin Tausug mga kalasahan. Sin mga usually mga content, ini mga content mu lasa ku. Mga kuwan, biya' kay Ivana. Ah, biya' mga kay Ivana. Kasi Ivana, kaya die hard talaga siya kay Ivana. Oh, biya' talaga in kamatauran, no? Basta may pilit mu talaga in para mu sa kawayaan. Unu na kay Mark Banwa kaku'? Unu? Mabaya' kunu' siya kan Ivana. Way niya pa kita' isahaya. Ay, way niya pa tuud kita' isahaya, no? Kunu pa, kunu pa. Abangan. Mangangakaw. Way, way aku nangakaw, aku ini asawa niya. Di ba, Mark? Ikaw lang my first love. Ayan, banding-banding kami iwan sin mga content creator dayn ha Lupa' Sug, mga kalasahan, biya' na mga kanda Mark Banwa, kinamaasan, iwan hambuuk mga members sin Paminat, hi Ama Manan. Iwan hi GM Jolaspi, siyempre, iwan di' kalupahan in hambuuk taymanghud ku yan, hi I Miss You Benjamin. Wala, nagba-vlog kita, di' sila nagkakalakala. Ikaw na yan. Showdown, showdown, showdown. So yan mga kalasahan, pagdum, yadtu na kami limunsul na sa matukuno kami ni Patamba kasi makusug daw in signal dito para mag-upload kami sin mga video namu'. Iwan siyempre mga kalasahan, tumambay na rin kami kasi malingkat daw dito pagtambayan ha Tamba. O, di ba? Yan, masawa na yan. Kakitaan niyu na in sawa. Ay! Yan, King TV! So mga kalasahan, so we're going to another location with the team Kalasahan. Kalasahan dayn ha Jolo, Sulu, mga kalasahan. So madtu kami harap na isab, unu in ngan yadtu? Timbangan? Mo, Tagbak! So madtu kami pa Timbangan, Tagbak, iwan sin mga kakasi ta, kalasahan ta, di ba? Siyempre, di' pa rin malawa' in hambuuk kalasahan ta, hi Benjamin kay Sahaya. Way ra kaw liyaw nag-drive kasi ga medyo malayu'-layu' pa in kadtuun ta. Actually, mas cute aku dayn ha driver ku. Kasi mayta', aku in naglalatahan dayn kaina, biya' di' pagsumuun. Makasumun na may nang cute. Biya' pagbatu' ku iban kalasahan niyu, matug aku cute, pagbatu' ku cute. Matug siya cute, pagbatu' niya bukun. Pagbati' mu cute, duun aku cute. Cute, biya' makasumu ra isab. Cute-cute sadja kaw, sa' bukun kaw cute. Amu na sa tu. Pakikita niyu. Pakay. Sir, sir, manjari mangayu' number? Ha? Makajari mangayu' number, sir? Ah, sure, why not? Sir, number pila? For what? For Number 4? Contact, sir. Ah, yes. Way kasi, sir, maghugas lagi kamu ha bay. Excuse, sir. Sir, manjari mangayu' number? Number unu in kabayaan mu? Number cellphone. Number cellphone? Cellphone yan, magkakaun. Masarap, sir. Sige, mami kami pagkaun ha, kasi request hi kalasahan niyu. Video. So ayan, tumambay kunu' kami pa Tagbak. So mami na kami street foods. So while magbanding-banding kami didtu mga kalasahan, siyempre, awn kami may snack, o, di ba? Nakabina talaga kami. Mayta'? Pila? Kami project. Uy, layo, sino yan? Patakut-takut, malayo. May mo project ka. May nakaw. Ay, naku, mga yun, hindi. Dum na. Kababae mu. Ay, kisa. Na. Duwa. Pinakaw. Na mag-thank you. Mag-thank you kaw. Kakila mu na to yung mga, kaya ito yung mga bay mu to yan, ready. Ay, na, dum na, kababae na. So, na, ano na, baby? Mayta' bang aku babae di' makulangun? Paglunsul dum. Babae ka, babae, babae, pakit nga siya kaw. Daka-daka pa aku. Ano na, baby? Ito na. Kalasahan, mira ko liaul. Wala na, mas nag-enjoy ako mag-ride. Yes. Alam mo na, this is not the first time na mag-ride kami karuwa. Alam niyo ba, hi Jumma? Hi Jumma in nag-deal kaku' ngan sahaya. Yaga nakisahaya dayn kay Jumma. Yes, yan. May talaung. Kasi, hi Jumma, mangi-babae. No, actually, hi Jumma, yan ang kisahaya. Yes. In nagngan kay Sahaya, hi Jumma. Ubus in banay Jumma, biya' na hi Sahaya. Misan bihadtu, sulut-sulut sa adtu karuwa. Sulut-sulut sila, misan bihadtu, okay sulut-sulut, sila. Yes, sulut-sulut. Hi guys, biya' yan na rin kami, piyakad kami, gapay, pataarap Patagbak. Yes. Patagbak unu managbak. Tabbak ku ni kuwan ni Sahaya, lawa ku ni Sahaya para tabbakun siya. Bang ku kita ni Mark Banwa, tumtuman ni tagbakun ku. Actually, mga kalasahan, awn aku plano na papag-partner nun talaga hi Mark Banwa, iban hi Sahaya. Kaingatan mu, Jumma, ya haram ki mag-crush-crush yan. Ya, di' ba, isab ya haram mag-crush-crush kaymu, sa' bang isab maya kaymu, ya halal mu. Halal. Halal. Misan dagbus haram.